Aujourd'hui, en direct de Bassin-la-Pluie, nous sommes en compagnie de Marie. Marie qui est en train de cuisiner pour le studio de Bassin-la-Boue. Marie a fait tout tomber, je ne sais pas ce qui s'est passé. Donc Marie aujourd'hui va cuisiner sur le feu de bois, je ne sais pas ce qu'elle a prévu. Aujourd'hui, ça sera un bon poulet massalé. Un poulet massalé? Voilà. C'est vous qui a préparé le poulet massalé, le massalé? Non, le massalé, j'ai pas préparé. Mais par contre... T'as acheté au marché forain? Acheté au marché forain. Ah, au marché forain, d'accord. D'accord. Et donc avec ça, tu nous prépares quoi? Eh ben, un rogaille bringel, on aura un bon riz cuit sur feu de bois. Ah! Donc voilà quoi. Et est-ce que tu as prévu du coton milli dans ta recette? Non, pas cette fois-ci. Pas cette fois-ci. Cette fois-ci, on va faire ça à l'ancienne. D'accord. Et puis simplement et très bien. Et est-ce que c'est un rougail ou un curry? Ah non, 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 non. C'est pas un rougail. Un rougail, on met pas de massalé dedans. C'est un curry massalé. D'accord Marie, Voilà. d'accord. Alors on va un peu suivre ce que Marie va nous cuisiner pour le studio de Bassin-la-Pluie. Voilà. Aujourd'hui il fait... le feu reprendre déjà. Oui. Et puis allez, on va démarrer tout doucement. Et Calix et Bernard sont pas encore là, je sais pas où ils sont. Je sais pas où ils sont, mais je pense qu'ils sont occupés. Et Toto, il est où? Et Toto, Toto, je sais pas. Et Daniel, il a fini récurer la casserole? On va demander à Daniel tout à l'heure quand il aura fini de nourrir les chevaux. Je sais pas. On va voir ça. Voilà, Claude toujours en direct de Bassin-la-Pluie, où donc on a le pied banane, mais il n'y a pas banane figue, là c'est bizarre. On va chercher coton milli dans le jardin de Bassin-la-Pluie. Alors, est-ce que ça c'est coton milli? Non, c'est pas coton milli. Ah, salut camarade. Est-ce que ça c'est coton milli non plus? Ah, j'ai trouvé coton milli d'Alsace. Voilà. Je pense que Marie va être très très contente. Ça va faire plaisir à Marie certainement. Du bon coton milli d'Alsace pour mettre dans le poulet massalé. Toujours en direct de Bassin-la-Pluie. Le wok est en train de chauffer sur le bon feu de bois. Et nous attendons Marie. Marie a préparé de la bonne tomate pays, des oignons et du bon poulet pays. Oh là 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 là. Ah, Marie est de retour. Marie est enfin de retour. Qu'est-ce qu'elle a ramené? L'ail, le gingembre, un peu de racine de curcuma. Ah, racine de curcuma. C'est bon ça. On va dedans. Là, c'est le fait de calculer. Les bons. Bon, alors, Et on va commencer. Bernard et Calix, ils sont pas arrivés? Ah, non. Et Hanouman? Hanouman, je sais pas, j'ai pas eu de nouvelles, ça fait 2-3 jours. Oh là là. Donc, on va attendre encore un peu, mais je sais pas, on va vous dire ça plus tard. D'accord. Là, je commence à mettre un peu l'huile à chauffer pour pouvoir faire revenir mon poulet. C'est de l'huile d'olive de la France, c'est ça? Non, c'est pas l'huile de l'olive, non. Oh. Cette fois-ci, c'est plus de l'huile de pépin de raisin. Voilà. D'accord. Donc là maintenant on met une petite quantité quand même. Hein, Ah, quand même. Il faut faire, attention, il y a le sat. Ah, où ça? Le sat est là. Ah, où ça? Alors, et qu'est-ce que tu vas mettre, Marie, dans le wok avec l'huile? Bon, donc là maintenant, ce qu'on va faire, c'est qu'on va revenir notre poulet. C'est poulet pays, ça, hein? Oh là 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 là. Qui fait un petit peu plus joli, quoi. Parce que blanc comme ça, c'est bon pour les oreilles, mais Ah, c'est pour nous, hein. Tout à fait. Voilà, mettre un petit peu dans l'huile, laisse un petit peu frite. Est-ce que tu as lavé le poulet avec l'eau de Javel? Ah non, ça c'est les gens du côté là-bas qui fait ça. Ou avec le vinaigre? Ah non, ça je connais pas. D'accord. Et je reviens, je lave ma main. Et donc ça, c'est le bon repas pour le lundi Pentecôte, c'est ça? Ah le lundi de Pentecôte, le dimanche, tout ce que vous voulez, hein, c'est comme on a envie, quoi. D'accord. Voilà, donc on va commencer avec prendre un peu de couleur. On va laisser encore un petit peu de ce côté-là. Voilà. Ah, elle frite bien, hein?
On va laisser bien roussir. Et donc dedans, on met pas coton mili? Non, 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 non. Non, Non. pas cette fois-ci. Cette fois-ci, on va faire autrement. On ne va pas mettre, coton midi, non, non. D'accord. J'aime bien, mais non. On va mettre feuilles calopulées. Marie, Marie, oui. vous êtes jolie aujourd'hui, vous avez fait beau maquillage. Ah non, non, pas maquillage aujourd'hui, non. Aujourd'hui c'est congé, aujourd'hui c'est simple, aujourd'hui non, non, c'est la détente, le maquillage, je laisse ça pour le travail, quand on nous sort, voilà. Vous n'avez pas mis jolies chaussures avec talons? Non, ben non. Oh, Là c'est vraiment la journée marathon, donc les chaussures qu'il faut et bah ça, la pluie, il y a beaucoup la boue. voilà, donc avec le talon n'est pas bon, le talon non. Ah d'accord. C'est très beau. Les où ma salée? Vous mettez ma salée quand? Ah non, pas maintenant. Pas maintenant? Bon, pas à la fin, mais il faut les cuire quand même un Ah, peu. laisse cuire un peu, d'accord. Et sinon, non, mettre ça tout de suite. D'abord, on occupe le poulet, nous fait bien revenir, on met aux oignons, là et tout ça. Eh, dis donc, Marie Soleil totoche, hein? Voilà. Ben, mettre un chapeau sur tête, mon Claude. Ah. Ouais, vu ma ces nouveaux polos Lacoste, les beaux, non? Oui, oui, seulement le crocodile est un petit peu à l'envers, mais c'est pas grave. Claude, allez, mettre un chapeau sur tête. Maman a acheté ça sur le marché à Mada. Ah oui? Oui. Ah, ben, moi, t'es pas encore au courant, hein? Ah, mais j'étais à Mada la semaine dernière avec Calix. Ah, ben voilà pourquoi nous n'avons pas de nouvelles Calix. Ah, là, t'as fait un petit peu trop... Un peu amusé, la fête, fait la fête. Tout à fait. Voilà, là, t'as fait la fête. Un tout petit peu, mais la bonne ambiance là-bas. Ah, oui, oui, oui. Et les gens sont sympathiques là-bas. Oui, surtout les magages, c'est ça, les magachines. Les- Bon, on va un peu laisser Marie continuer à cuisiner. Donc ça, les tomates pays, hein. Oui, oui. Ça gingembre. Tout à fait. Là-dedans, alors on a de l'ail, du gingembre, on a un petit peu de racines de curcuma. D'accord. Alors, voilà, hein, des feuilles de courava, gros sel, et puis une pile, et puis voilà. Et ça caloupilé, non? Des feuilles calopulées. Les Bon, feuilles- il n'est pas trop joli, mais Ça pousse dans le jardin, bassin la pluie. oui, dans le fond là-bas. Ah, le là, fond, sous- là-bas. Ah. Les bons, ça, les beaux. Elle est jolie maintenant. Oh, les très très beaux. Ouais, c'est pour ça qu'il faut prendre un peu la couleur, parce que sinon on est un peu trop blême. Les blêmes parfois, hein. Voilà. Oh, tu fais de l'huile partout. Ça, bon, c'est pour les pas grave. pays, ça pas poulet comme l'hexagone, la France, Ah, l'hexagone, non, les non, dégueulasses. ça, Ah. non, ça c'est pas poulet de l'eau, ça. Ah, non. Non, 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 non. Ça, vrai poulet la cour. Ça c'est poulet la cour, c'est... Voilà. Poulet la cour. Mon voisin avait demandé poulet, m'a coupé, puis voilà quoi. Très bien. Toujours en direct bassin la pluie. Donc Marie est en train de toujours occuper le poulet pays. Oui. Bon là maintenant c'est bien rôti. Bon, à peu près. Oui. Faut pas trop faire frais quoi. Non. Ben, nous va retirer ça là, et puis on va passer à la suite, on va mettre les oignons, l'ail, les bonnes de pêche quoi. Marie, Toto est où? Ah, mais ça ne me connaît pas, m'a essayé de téléphoner tout à l'heure. C'est pas m'a normal, des ça. réponses. Mais comme c'est toujours si je répondais. Et Clo, c'est elle n'est pas là normal. non plus. Ben non, mais Ah, on a une petite idée, mais bon, Ah, ça ah, rien à dire quoi. ah non, on dit pas ça donc. Ah ben, voilà. Bon, nous tire ça. Marie m'a acheté à belle chaussure au marché forain. Alors, Ah oui, mais hein, bon, pas aujourd'hui. Pas aujourd'hui. La prochaine fois, c'est d'autres idées. Ah, d'accord. Voilà. Et qu'est-ce que vous va faire avec ça? Qu'est-ce que c'est? Pour l'instant, on poulet nous laisse de côté. Ah, vous laisserez reposer, poser. Oui, oui, mais laisse reposer Les le bonnes- temps que... Les bonnes idées. Poulet la trissé au cabot. Non. Aïe. L'attention Ce sont les risques du métier d'ailleurs. Ah, la saucisse frite, les bons aussi, hein. À Madagascar, moi aussi eu problème, mais bon, on va pas trop, bah oui, on va mais pas trop en c'est parler pas parce que. pareil, Alors, hein. donc la viande va être réservée ici. On ramasse ça. Mais ramasse ça.
d'accord. Si vous pouvez vite filmer mes oreilles, là, encore bon. Hein? Si, ouais, jolies oreilles, Marie. Oui, les oreilles, ou même les oreilles, pas moins. Bon, allez. Alors, maintenant, qu'est-ce que vous faites? Donc là, je vais mettre mon oignon, mais je vais peut-être un petit peu mon oignon, mon bain de thé. Les oignons, les chers. Ah, mais là, oublie, prends deux branches d'étain. Bon, mais ça, on va regarder après. Les oignons, les trop serres depuis le confinement. Ah, ben là, ouais, voilà, comme ça, c'est trop, ça. Ben là, il y a plus quand même, hein. Ah oui. 15 € le kilo. Et ça, c'est ces oignons pays ou les oignons la Chine? Non, mais ça, si, c'est des oignons pays, mais seulement les chers. Les chers, on ne connaît pas à quel point les chers. Oh mon Dieu Seigneur. Ah, oui. Et après, les gens peuvent plus acheter pommes de terre, oignons et tomates. Tomates, les 6 € le kilo. Oui, voilà. Oh mon Dieu Seigneur. Ah, seulement, ça, c'est pas tomates, hein. Hein? Oh, Hein? Ça, c'est les oreilles, c'est une cause, hein. Mais ça, c'est pas tomate, c'est poivron rouge, hein. Moi, pas oreilles, moi les malbards couillons. Ah, ouais, bah, même elle va un petit peu clair, hein. Bah, parce que le tomate est là. Ah d'accord. Bon, les rouges, mais seulement, n'est pas pareil. Moi, un peu problème les yeux. Oui, bah, et voilà, la fumée, la baisse mon canette. mais Ah, seulement, d'accord. ou la mal aux yeux. D'accord. Ok, ça fait. Toi, toujours pas là. Non, ben, il faudra peut-être repenser, passer un petit coup de téléphone, quoi. Ah oui. C'est pas normal. Ça bien rougir. Rougir. En attendant, mais ça rode. M'a pas vu teint du Brésil, il est où? Allez, Marie va chercher donc. Toujours en direct bassin la pluie. Donc Marie est en train de retourner son oignon la Chine. Ouais, non, j'ai oignon pays. Oignon pays, pardon. Non, la Chine, c'est pas cher, mais bon, c'est pas pareil. Il n'est pas pareil la qualité. Non, c'est pas pareil. Oh, Donc là, nous fait revenir mon oignon, mon l'ail, mon gingembre, mon d'accord. racine de curcuma, mon feuille caloutilée, mon écrasé tout bien dans mon pilon. Bon, pilon, pilon. Ah, elle est compliquée ça. Non, mais là, ça zote déblitérer la Ah. Moi, je ne connais pas ça, moi. Hein. Moi, pour moi, le pilon, c'est pile, le calou. Le voilà, pilon. je ne connais plus. Ah, Voilà. vous connaissez Non, pas mais rien. non. Pourtant, vous travaillez l'éducation nationale, Oui, hein. mais tout ça, il fatigue à moi. Pilon, calou, pilon, non. Ça m'a jamais. Ah, d'accord. Honnêtement, ça. L'après-midi, où a pas envie de réfléchir, bon, un tas, hein. Non. Et puis là, moi, elle est concentrée. Ah, mais voilà. comprends. Je vais mettre mon tomate. Ça, tomate pays. Ah oui. Oh mon Dieu Seigneur. Voilà. Dans le thym, il y a un feu. Ah, le thym, c'est un Brésil, ça. Non. Le thym brésilien, on a point. Mais si Daniel a trouvé un plante là-bas. Oui, mais non. Il y a pied. Ça, c'est mauvais herbe. C'est la merde. Oh non. Excusez-moi. Hein. Non. On est en direct sur le bassin la pluie. Maman pas fait exprès. Marie, quand même. Ah, non. Donc, je vais mettre mon tomate, je laisse un petit peu fondre dedans. En attendant que le jus, là, je vais mettre un petit peu safran. On met safran. On va mettre un petit peu de curcuma. Ah. La poudre de curcuma pour mettre un petit peu la couleur. On connaît, mal balé comme ça. Ah, oui. Très jolie couleur. Donc là, nous mélangeons encore un petit peu. Ouais. Ça laisse le tomate fondre bien comme il faut. Le thym infusé. On va mettre mon massalé après. Après, on va mettre un petit peu de l'eau. Mettre un petit peu, laisse un petit peu comme ça là. Chaque ingrédient, on laisse un petit peu prendre, un petit peu couleur, un peu saveur. Voilà. On mélange un peu, quoi, comme la réunion, on a mélangé. Ah oui, les bons là, ouais. Ah, oui. Toujours en direct bassin la pluie. Voilà le poulet pays de Marie. Et le massalé qui vient du marché forain. Du marché forain de où? De Milise, là, quelques kilomètres d'ici, quoi. Le marché forain de Milise. Qu'est-ce que c'est Milise? La Milise, c'est la grande ville à côté. Ah, c'est Mulhouse en France, la métropole, la France de l'Hexagone. Oui, pardon. Voilà. Ah, et tout le monde ne sait pas, bassin la pluie est à côté de Mulhouse. Voilà, c'est ça. Avec le Rhin, tout. Le Rhin? Oui, Ou un problème de Rhin? Ah, d'accord. Non, pas ça. Ah, non, le Rhin de l'eau. le Rhin de l'eau. Voilà. Les bons. Ça l'eau du Rhin? Non, peut-être, je ne connais pas. Ah, vous connaissez pas?
Non, mettez-le de le robinet, mais bon... Les meilleurs. hein. Les meilleurs. Bénard, toujours pas là? Non. Oh! Toujours en direct de Bassin la Pluie. Avec Marie. Marie aujourd'hui qui a terminé tôt, là, qui est venue tôt à Bassin la Pluie. Elle est en pleine forme. Oui, tout à fait. Donc là maintenant, bon, mes tomates, les oignons, là, etc., ça a déjà bien tombé. D'accord. Bien cuit, quoi. Ça- Donc ça- maintenant, on va enchaîner, on va remettre le poulet dedans, on va tourner. C'est recette de Malbar ou de la France de l'Hexagone? Non, ça c'est mon recette à moi. ça. Ah, recette à où, d'accord. Bon, on a tout le monde un petit truc, C'est où ça? quoi. Saint-Gilles, Bon, Saint-Pierre? on va mettre moi, par habitude, je mets toujours mon petit feuille calculée avant. Ouais. Comme ça, on a le temps de cuire. Vous mettez beaucoup? Oui, je pense que c'est comme ça qu'il faut faire, quoi. Non, mais il aime bien le goût, hein. C'est recette la grand-mère, ça? Non, mais Nanon, il aime le coton mili, moi, il aime le coton Ah, mili, oui. donc, voilà, tout le monde n'est pas pareil. Calix aime beaucoup coton mili, et Bernard aussi. Ah, mais oui, mais moi, non, c'est pas pareil. Voilà. Donc, on va mettre mon feuille dedans. Bon, là, je vois, il a bien séché quand même. Ah, les bons, les beaux. Donc, Un concentré de parfum. voilà, c'est ça, tout à fait. Donc, maintenant, pour éviter qu'il brûle et qu'il prend l'amertume, D'accord. donc il me rajoute un petit peu de l'eau. Hein, Un peu bouillon, c'est bouillon? Non, mais c'est parce que moi, je vais mettre la cuillère dedans. Ah, d'accord, Donc, d'accord. Voilà, ça fait un petit couleur bouillon, quoi. Donc maintenant, je vais mettre mon quantité massalé. Massalé, d'accord, d'accord. Donc le massalé, je m'apprends Du marché forain de Milouz, oui. Voilà. Oui, moi tout à l'heure, ma pas dit Mulhouse, je m'a dit Milan. C'est un peu compliqué les Donc noms. voilà, mais maintenant, Ah, un bon quantité. ah hein. bon quantité. Oui, quand vous aime. Ben ouais, mais Toto n'est pas là, Bénard n'est pas là, personne n'est là. Oui, mais vous l'êtes là. Ah, vous l'êtes bah. là, où il aime manger, où il aime ça. Chante. Donc, il fait une bonne quantité, quoi. Donc, là, par contre, là, on a toujours entendu Que il faut bien faire cuire le massalé. D'accord. Parce que sinon, nous qui avons mal au ventre, il n'est pas bien. Les vrais. Il n'est pas bon, il n'est pas bon. Il est pas bon pour Massalé le doit ventre. cuire. Massalé doit cuire, oui, oui. Tout à fait. Il faut que le massalé cuit bien. Donc, on va laisser 2-3 minutes. Le feu, le feu, il est là, quoi. Dis donc, Marie, Oui, dis-moi. manucure les malades. M'a pas eu de temps. Oh bah, hé. Donc voilà, moi j'ai travaillé, moi parti au jardin, moi fait plein de trucs, moi fait le ménage déjà ce matin, ma lettre de bonheur. D'accord, mais d'habitude, vous voulez plus apprêter un peu. Oui, m'y connais, mais voilà, aujourd'hui c'est congé, aujourd'hui c'est... M'y mets pas où dans mon Porsche aujourd'hui, hein. Ah bah écoute, voilà, on va faire... On va rentrer dans Kangoo. Non mais elle n'est pas grave, elle n'est pas grave. Bah, quand Calix va arriver, Calix va emmener à moi avec son... Ah, Voilà, avec son auto, c'est pas grave. mais t'as chaoudon, Mais hé. fais pas rien, c'est voilà, on met à moi, on met pas... Calix, c'est un vieux moundon. Non mais... fais pas cause à moi. Bon, on va continuer le direct depuis Bassin la Pluie. Voilà, nous va laisser cuire un petit peu, 2-3 minutes, et après nous mettre le poulet dedans. Et nous on va faire pause et boire un petit rhum en douce au bar. Non, avec modération. Toujours en direct de Bassin la Pluie. Marie vient de se faire attaquer par un guêpe. Marie, où mange guêpe? Bah non, mais aime pas ça. Et où mange tang, dis-moi? Où mange tang? Où aime le tang? Non, même pas trop. Ça, Le tang est bon. Non, mais trop que... Oh mon Dieu Seigneur, un accident du travail. Bah voilà. Voilà. Ça c'est avec une idée un peu bête, hein. De filmer, mais m'a même filmé. Oui, mais bon, laisse-moi manger, hein. Ah, Allez, bon, on enchaîne. on enchaîne, voilà. Bien, on arrache mon client quand même, hein. Ben, Voilà. femme à Madagascar, elle pas comme ça, hein. Non, mais moi, elle est propre, moi, mais il ne vient pas de Madagascar, moi. Donc, Mon Dieu Seigneur. voilà.
Maman l'a bien appris, là. Bon, bref. Alors, 25 minutes bref, ça fait, là, maintenant. Hein. bref, ok, il est bon. Bon, et, mais ça va mettre mon poulet, hein. La sauce a l'air crémeuse. Donc, oui, tout à fait. Donc, c'est quand on laisse reposer, bien cuire, bien Les épaissir, beaux, hein. les très beaux. Donc, là, je mets mon poulet dedans. Le poulet comme elle a retiré tout à l'heure. Voilà. Et par contre, comme il n'aime pas trop Le gras, la peau. Là, eh ben, on va mettre, Un peu le blanc. oui. Parce que Zoré, nos amis Zoré, ils aiment bien le blanc. Le blanc. Mon Dieu Seigneur, les beaux, les très beaux. Oui. Bah, le blanc, il appelle le blanc, quoi. Soleil Toto, ça passe à la pluie, hein? Oui. Bon, toi, tu chauffes là devant M'a vu? devant le Ou de feu. maquillage a complètement coulé. Ah, mais là, il n'y a plus de maquillage. Ah, les à terre, le maquillage. Les yeux brûlent tout. Mon Dieu. Ah là là. Bon, bah nous remis bien tout ça. Voilà. Et vous l'a fait quoi? La fait riz. Ouh là là, Le riz. là là. Bon, Claude, attends un instant. Mon Dieu. Parce que là, mes yeux, ils brûlent. Ouais, attends. Hein. Calix n'est toujours pas là. Léonce Main? Je ne connais pas. On a parlé des nouvelles de Calix. Ah. Et Bénard. Bernard non plus. Adouman. Non, mais je ne connais pas. Peut-être que Bernard a parti. Ah, à faire pique-nique. Les aller manger de tank dans les hauts. Ah ouais, ben non, pas pour moi, hein, parce que pour moi, Mais tank, les bons, les pleins vitamines, il paraît. Ouais, non, mais Marie, les pleins Non, vitamines, les bons. Non, mais vitamines, il y en a dans les jus, les jus de Ah, fruits. non. Non. Dans les graines. Bah, Il paraît les oreilles mangent les graines, le Oui. quinoa, le... bah, le quinoa, c'est très bon pour la santé. Très hein. bon. Ah non, c'est très bon pour la santé. Hein. Attention. La hein. pagou, Non, les non, plates, non. les Non, plates. les pas plates. Et quand on fait le quinoa, oui, les plates, mais seulement comme il fait, ouais, mais non, les pas plates. Fais l'intéressante. Non, mais comme tout le monde fait l'intéressant, n'importe quoi, mais n'importe quoi. Car il est beau. Oui, ben voilà, il vous dit mais fais l'intéressant et après il dit mon carré il est beau. Ben oui, ben voilà. Bah voilà, bah. Ben oui, tout à fait. Oui, toujours comme ça, hein. Bon, bah, on ne va pas rôder plus que ça. Si vous embête à moi, ma va appeler Daniela. Non, mais c'est plutôt, ouais. Ma va appeler Daniela. Ben, à peine- Daniela, elle était gentille, pas comme vous. Oui, ben, elle est rodée alors. Hein, Oh. voilà. Ne me dis pas plus. Allez, Les bons, les bons. Non, Mi mais plaisantait, c'est bon, mi plaisantait. C'est pas grave, hein. Ça, les plaisanteries, Bon. non. Bon, ben écoute, voilà. Mamie va mettre mon petit peu de l'eau là-dedans. Mais ça laisse cuire bien comme il faut parce que le poulet n'est pas cuit. Ça, l'eau silos, ça. L'eau pure, la montagne, les volcans. Non, l'eau toilette. Ah, l'eau toilette. Voilà. Comme le vin Silaos pour touristes. Claude, laisse-moi cuisiner. Bon, si c'est pour raconter des conneries, non, laisse-moi. Ils sont bons. Oui. Ou l'a pas fait deuxième curry. Curry poisson rouge. Non, la pointe. Ah, la pointe. La pointe. Tu vas voir au Madagascar. Pour Ah, voilà. les femmes là-bas, les gentilles, Non, les sympathiques, laisse-moi. les avenantes. Non, mais laisse-moi. Marie, arrête donc. Non, les bons, les Bien. bons. Bon, allez. Viens, on va promener la Porce. Bah, ouais. Toujours en direct de Bassin-la-Pluie, où donc notre cuisinière du jour, Marie, nous fait un poulet pays massalé, une belle recette qui mijote depuis maintenant de longues minutes, de très longues minutes, Tout à fait. et l'odeur, tout à fait, et l'odeur est absolument délicieuse. Mhm. Et nous attendons malheureusement toujours Toto, Hanuman, Calix, Voilà. Oui, ben, on attend toujours, quoi. l'attendent toujours. En attendant, le poulet serait cuit. En attendant, poulet en train de cuire, voilà. Voilà, donc tout à fait. Il faut laisser mijoter tranquillement, et puis voilà, quoi. Mais est-ce que tu voudrais pas aller au fond du jardin Bassin-la-Pluie chercher un peu coton milli? Non, mais n'a point. Il y a point, mais Arrête d'énerver. Daniel a dit à moi, il y a coton milli au fond jardin. N'importe quoi. Arrête d'énerver à moi. Elle m'a dit, oh, il n'a point. Puis c'est tout. Voilà. D'accord, les bons. Bon. Toujours en direct de Bassin-la-Pluie avec Marie. Ah, Marie bah qui est oui. toujours présente. Oui, tout à fait. Tout à fait. Alors, Marie, oh, Ah, non. les cuits, les bons, les prêts. Bah, normalement, oui. Calix, Bernard, Hanuman, personne Eh ben, n'est là, mais il n'est pas grave. Mais pas grave. Qu'est-ce qu'on dit? Tant pis. Tant pis pour les hein. absents. Ben Tant pis voilà. pour les absents. Voilà, tant pis pour les On va absents, manger tout de à fait. curry. C'est ça.
Tout à fait. Avec un peu Alors, de... Là, maintenant, pour midi, on va avoir quoi? On va manger des pâtes? Bah non. Non, pas les pâtes. Non. Là, non. Mais croyez, en métropole, la France de l'Hexagone, pas les pâtes. D'accord. Alors, on va avoir du poulet massalé. Le poulet massalé, Un bon poulet massalé, voilà, sauce les bien, poulet pays, la sauce crémeuse, plein de goût, les bons. Alors, mettre pas cotombili dedans. Hein, Ah, cotombili, non. Pas la peine de demander. Hein. Bon, alors, ça, nous mange ça. Hein, D'accord. ça referme. Qu'est-ce qu'il y a dans la marmite? Alors, à mon taou, c'est m'a fait tout à l'heure, c'est de riz, cuit Les au bons. feu de bois également. Voilà, les bons, mal à goûter, il est bon, les cuits. Ça, une belle marmite n'y est là, hein? Hop. Julie, Marie. On est en train de rôder à moi, Excuse-moi, non, excuse-moi. Bon, bah voilà. Ça pour la bonne Par humeur, contre, la ça, plaisanterie. Pour l'instant, elle n'est pas trop jolie. Mais Elle est pas trop jolie. Avec ça, donc, ce qu'on a fait, Ça les quoi? Champignons? Là, ça m'a causé où? M'a mettre donc l'aubergine, couper en petits morceaux. À fait comme d'habitude, m'a pas mettre les aubergines dessus. Et pas cotombili? Arrête à vous. Donc, m'a mettre les aubergines, m'a fait griller, bien cuit. D'accord. Comme il faut, malala. Avec mon oignon, tout tranquille. Et un brésil? Avec ça, donc arrête. Bon, allez. Avec ça, je vais faire mon petit rougail, mais mon petit rougail spécial. Un rougail spécial? Oui, spécial à moi-même. Les bons, on va goûter ça. Mais je ne vais pas faire comme tout le monde. Calix va goûter s'il arrive. Calix, c'est pas là. Calix, il n'aura pas et puis c'est tout. Tant pis. Donc, je vais rajouter un petit peu de piment dedans, un petit peu de le piment, les chers depuis confinement, le piment, hein? Bon, il dépend quel piment. Après, bon, faut essayer, faire pousser le piment. Tout Daniel fait pousser piment au fond, jardin, bassin, la pluie. Oui, tout à fait. Mais maman la relance aussi une petite culture de piment. Ah, une culture de piment avec des graines du pays. Pour l'instant, elle est encore petite. D'accord. On monte pas où. Mais un peu du temps. Il faut prendre le temps. Il doit s'installer. Il faut toujours prendre le temps. Voilà, le pied, la plante doit s'installer. Voilà, c'est ça. Les vrais. C'est comme pour tout. Comme pour tout. Alors, mon poulet les cuit. Eh ben, mi pense, on va mettre la recette sur Internet, sur YouTube, sur Cuisine Alsace Créole. Si ça intéresse quelqu'un. Ça intéresse le monde, ça. Il peut mettre le recette, la préparation. Les ingrédients, tout ça. Mais, les vrais. Voilà. Mais sinon, voilà. On voit que... Alsace Cuisine Créole sur YouTube. Quand on contrôle un petit peu le poulet là. Le poulet, les cuits, hein, les cuits, les bien cuits. Oui, tout à fait, les bien cuits. Parce que Calix mange pas de poulet pas cuit. Non, mais Calix, il est bien gentil, pas comme nous. Ah! Il ennuie pas moins. Bon, voilà. Maintenant, tout est cuit, nous sommes à table. Julie, maman va acheter à où un autre tenue, un peu bizarre cette tenue. Oui, on va commencer déjà par la manucure. La manucure. Mon manucure et puis mon coiffeur. Et où boucle l'oreille, il est où? Il y a point bac, il y a point boucle d'oreille, il y a point collier. Où l'a vendu? Non, on est dans son petit boîte. Dans la petite boîte. Dans mon tiroir, les bons. Dans le sud là-bas, hein. Il est en train de finir aussi. Donc, eh ben ça va être l'air de dire bon appétit à Azot, bon appétit à tout le monde. À bientôt de nouveau. Voilà, non, on n'est pas lundi de Pâques, les Pentecôtes. Excusez-moi, c'est lundi de Pentecôte, pardon. Bon appétit à Azot toutes et à bientôt de nouveau à Bassin la pluie. Tout à fait, allez, à bientôt. Piouk.